nami amukela ka Alco the Composer SA channel loko ri ka mi nga za mi subscribe ni kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi commenta loko mi heta ku vona video leyi xikongomelo xa video namuntlha ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 1 ya risimu leri ni nga ri title ku a na ha ku lavi so a ni nge teki nkarhi ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 1 ya rona ta vekela na link kwala ka ti-comment ya risimu loko ku ri ka mi ri tivi okay ndzi nge swi tiyiseli ku rhandza munhu wo pfumala mahanyelo wena u na timudzi cincacinca bya maxelo rhandzu leri ka wena a ri vuli nchumu a wu ri rhangisi u ri veka emakumu u la ku yingisiwa kambe wu ni yingiseli u la nungela swilo kambe wena wu ni ndleli ku ri ni na swi twi nga ku wena swi ku teli ni hlamba mavoko wena ni nge he ku yimeli u ni tsona nkarhi ku ve mina na ku nyika a wu ni khomi kahle u ni rhwalisa ku tika swa ku dupfunga ni phameli u ni dlayisa ku sika xitimela xa hina xi dlina kwala u nga chika a wu ni rhangisi we u rhangisa vanghana a wu ni hloniphu jikajika na vafana wa ni hlamarisa u na xitiya nhlana u hanya vun'wana u ta kula rini xana ni khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa video leyi kusukisela emasunguleni ku fika emakumu a hi hlanganeni ka video leyi landzelaka laha ni nga ta va ni ri karhi ni mi rapela verse 2 ya rona risimu leri ni nga title ku ri a na ha ku lavi